Við vorum reyndar ekki á pillunni. En við erum það núna. Já, já, ég á pillunni. Ég verð að vera á pillunni. Já, ég á pillunni. Morgum að fyrir rúmið. Við drifum okkur bara allar á pilluna. Ég líka á pillunni. Meir pillu? Ég á pillunni. Og svona til öryggis. Þá líti hann líka á pilluna. Allt í einni fjölvítamín sem inniheldur öll nauðsynleg vítamín og steinefni. Blátt fyrir kalla. Og bleikt fyrir konur. Þannig að það mjög mikilvægt. Mikilvægt. Finnst mér ekki síður að lifa að vera frekar að hafa það úti og hreyfingu dálítið lengi. Maður sér alveg hesta vilja að fara inn eftir ákveðin tíma. Já, já. En við viljum líka alveg setast úr sólun eftir ákveðin tími stafs að labba. Já, já. Þú það sé betra fyrir okkur að labba. Og þegar við erum búin að venja okkur á það, þá finnst okkur það bara æðislegt, sko. Já, já. Nákvæmlega. Þannig að man má ekki alveg fara eftir því, sko. Það kannski ekki endilega það sem okkur finnst ósælega gott og rosalega hot. Það náttúrulega að segja sig sjálf með sykurinn og áfengi og reykingarnar og hvað með. Já, já. Allt sem ávanan bindi, það venjulega. Já, og það náttúrulega bara það, og hreyfing verður það náttúrulega líka. Já. En það þarf svona smá, hérna, maður þarf að, þú þarf þá að fá að gera það af hana. Já, já. En svona að öðru, Freyja, Hilmarsdóttir. Bóndi, Votmúla, hvað að frétta þér? Það bara fínt. Já. Það ekkert annað að þetta að segja. Nei. Orðið í dag. Ha. Ef ég myndi nú segja það að vera allt í messi, þá hvað myndir þú þá gera? Það myndi ég bara... Það myndi þá allir gera. Já, ég. Það myndi bara fólk koma hérna í hrönnum og hjálpa þér. Já, ok. Okay. Ég veit ekki, sporfinni lett að sjá það. Já. Heyrðu, nei, ég bara fín. Já. Svona, í alvörunni. Í alvörunni. Og hvað hérna, það starf sem í gangi henni hefur, ekki? Sko, hér aðalega, fer fram alltaf bara ræktun og ég að bara með mín hross. Já. Og svo legi hérna aðstöðu kenni hjá Fjölbrotaskóla Suðurlands. Já. Og finnst þér... Og það þér... í því. Já. Og hvernig hefur það verið að þróast það verkefni? Það hefur verið bara mjög skemmtileg þróun og bara frábært að það sé komin eitthvað grunn á í hestamennsku. Og það er eiginlega nöðsinn til því bara að heyra hans í gröfanum. Það er kannski að segja svolítið til um hvað þau eru að læra hér. Það er kannski... Ekki alveg mitt að meta, en mér finnst það verða allavega að við sjáum gríðarlega framfærir og það áhugi og við erum hér með 30 nemendur og búin að vera að útskrifa af 2 ára braut, hestabraut, svona hverju ári og milli 23 nemendur. Og er þetta að aukast, er alltaf fleiri og fleiri? Það er alveg nóg að sókn. Það er eina sem að við söndum fram við fyrir núna, hvort það sé nógu mikið verði til nógu mikið fjárlókn. Það er aðeins blikur loftum það. Já. Og við erum að reyna svona að vinna í því. Þetta kostar náttúrulega tölunar pening. Já. Þetta nám. Já. Já. Og eru krakkarnir í raunin ekki að borga þetta sjálfur? Þetta er alveg inn í kerfinu? Þetta er inn í kerfinu. Já. Þetta er frá menntamálaráðuneytinu. Já. En svona að þinni ræktun. Já. Þú ert með nokkur plássina sjálf. Já. Ég er með 7 hrossinni. Já. Já. Og hvað er svona, hérna? Það eru bara, það er alltaf bara efnileg hross. Já. Undan Álfasteinn og Natan frá Kettistöðum og hrissum frá mér fyrstu velina meirum svona og einhverja sem eru ekki alveg undir því en enga síður góð hross. Góðar. Svo er ég með hérna undan hérna, já bæði líka bara úr ræktum frá mér, undan stóðustum frá mér. Já. Og Sæ, bakkarkulti, já, það er allt svona bara, ég sortra svolítið upp hérna hvernig ég gera þetta, ég með svona 6-7 inni, ég frumtem orðið allt á sumrin og ég fórtem allt, þannig að ég skipti þessu á milli, ég er svona bara eftir tímabil. Ég með inni svona stóðhesta og hrissur á veturnar, svo ég með geldingana á sumrin fram á haust. Og ungu trupin tekið svona... skipti á milli þeirra 10 daga í senn hvern árgang og kenni þeim til að, og þegar ég temur þá er þau bara orðin fórtæmin, það er ekki að gera annað að setjast á bak. Nei. Mér finnst þú, svona, já, búna, já, það er svona, mér finnst allavega
persónulega finnst mér þetta miklu skemmtilegri aðferð Já. Þegar ég hugsa svona afturbak að þá finnst mér það að undirbúa hestin og það þarf ekki að læra allt á stuttum tíma og vera að fara að gera þar kröfur sem gera þar eru og ég trippa á fjórðavitur ekki mikið ég gera þau svona frumtamin á daldi lungum tíma ég rætt að gera þessar kröfur eins og maður gerði áður og ég mjög sátt við það Var meira aksjón hérna í þér fyrir 20 ári síðan? Það var kannski eins og bara gengur, sko. Maður náttúrulega kannski virkari, yngri, en ekki alveg skynsamur. Skynsemin kemur með aldrinum og þroskanum og þá fer maður svona kannski aðeins. Þetta var kannski ekki alveg rosalega gáleita sem við varst að gera hérna. Þetta var svo gaman. já, ég menn allt hefur sem tíma og þú veist, og svo maður náttúrulega líka kannski pína að fara eftir því sem kerfi býður upp á. En í dag ég ekki að því. Nei. Mér bara skýt saman hvernig það virkar í dag. Nú fer ég bara eftir því sem að ég... Sem að mér finnst skynsanlegt fyrir hestin og mér finnst margt sem að vera að gera ekkert mjög skynsanlegt eins og til dæmis við vorum að ræða á hann með útivistina að hleypa hestum út og hvernig er hugsað þó að sé orðið víða mjög gott en því ég mjög ábótavant líka og mér finnst bara meira gaman að hestinu mínum líður vel ég bý nú með þeim hérna við erum myndir sama þakki þannig að hérna og ég veit nákvæmlega hvernig þeim líður og hvort það sé róa eða friður og hvernig þeim líður þannig að ég alveg inn í því og mér finnst bara kröfurnar sko þurfa að vera raunsæður og maður að reyna að læra til að gera hestin betri og lengri tíma og ég, maður verður að hugsa að setja sig í þessi spor þeirra og það eins og ég segi, það kemur aldrinum það var, jújú, maður gerði fullt af hlutum og það var alveg, átti alveg rétt á sér þeim tíma sem það var eins og bara allt, skilur svo er bara ákveðin þróun og það meiri vitneskja og við erum að fara inn í aðra tíma og maður verður náttúrulega að nýta sér þá það sem maður kunni það sem maður gerði rétt, það sem maður gerði rámt alltaf áfram og takin það sem maður En þetta ekki svolítið eins og með hrunið að við erum að fara aðeins tilbaka líka í hestunum, við erum aðeins að bakka. Jú. Kannski ekki allir leið, en svona... Nei, það náttúrulega margt sem maður mátt alveg henda, skilur við. Og það margt sem maður hefur mjög áhugavert sem maður búin að vera að læra núna í setni tíð og mjög stæðislegt. En aftur á móti þarf ekki, það ekki þar með sagt að allt sem var til hérna áður sé eitthvað sem er ekki síðan ónótæft það margt að því bara mjög rökrétt en það var skynsamur til að skilja já, maður þarf að vera bæði raunsæður og skynsamur til þess að sortera þetta bara en 2012, hvernig var það hjá þér? Árið 2012 sem núna búið? Það var bara eins og það var bara, það rennur saman í öll hinn skilur það var ekkit sérstakt svona Það voru engir hápunktar eða endar ég ekki típan sem maður endilega að keppa við hinna. Ég einfaldlega bara að reyna að bæta sjálfa mig sem manneskju og þá í leiðinni hestamann. Já. En segðu mig, hvað eru þið hérna, Nói? Þetta er Nói, er þið ekki? Já, þetta er Nói. Hvað eru þið að fara að gera? Við erum að fara í tíma hérna hjá henni Heiðrúnu, Halldórsdóttir, sem er búin að mennta sig í Pilates fyrir knapa. Það að segja ákveðnar æfingar sem að hún að líkamsæfingar til þess að bæta ásýttu og ábendingar með því að bæði sem sagt fer maður til hennar í einhvern tíma og hún að vinna bara með þig eftir ákveðnum formúlu og svo erum að nota, hún að taka vöðva kerfi sem við notum sem mest á hæstbæki og að reyna að sem sagt laga okkur, hjálpa okkur að stíga betra taumhald og nákvæmari ábendingar eftir og svo förum við í tíma til hennar hún hjálpar okkur að vinna með það sem við erum erfitt með og þetta erum við búin að erum við, sem sagt hún kom bara úr námi í síðastliðið haust og bara að byrja núna og byrjuð aðeins að vinna með knapa með áhugavert Og hún að byrja að kenna hjá FSU líka. Svona, við erum einhvers þar að byrja. Og við erum að fara í tímatölina líka til þess að náttúrulega vita hvað við getum bætt hjá nemendunum líka.
Ok. Það er fylgjum með? Já, endilega. Mm. Endilega. Sjáum hvað. Já, skoðaðu þetta. Þetta nýtt og áhugavert. Já, Æ. Við ætlum að vera flugavegg. Já, það var æðislegt. Ég held að þetta veri gaman fyrir fólk að skoða. Já. Það bara, þú veist, það bara sama. Það allir þar. Það þarnar, efra svæði sem já. Náttúrulega því að ég Já, veit ég mikil. Já, veit ég mikil. Það var vinn í. Já. Og hérna, en annars ég ekki, þú veist, ég er búin að vera nokkuð fín, ef ég bara passa mér. Já. En ég þarf náttúrulega að halda áfram með, þú veist, verkefnin, ég ekki nóg dullega að gera æfingarna. Gera æfingar. En veit ég mikil. Það var að staði það aftur og því að ég já, við fann alveg, hvað það gerði því. Já. Ok, flott. Já, það aðeins bara hérna, að því að nú sé ég, þú ert að hugsa hérna efri bókin og þú ert að hugsa, nú lítur það að ég myndi að taka myndaði nokkuð vel út hérna uppi. Að það að við erum farin að opna brjóskassan meira, en passaði samt á því þegar þú hugsar það rosalega mikið, þá byrjar það svolítið að stífnu. Okay. Að ef maður hugsar alveg rosalega mikið, þá verður maður kannski aðeins of stífur uppi. Það er pointið í að gera það á gólfinu. Þannig að þegar við komum á bakinn, að við þurfum ekki að halda því uppi með því að spenna það. Skilur við?